pauvreté. Qui donc fera fleurir toute la pauvreté? Quand Jésus a quitté le ciel, il l'a quitté pour une étable. Il est charpentier, il travaille. Né sur l'or, mais sur l'or mystique de la paille, entre l'âne et bœuf, l'ignorance et l'erreur, lui qui pouvait choisir un berceau d'empereur, qui aurait aimé le pied arrière des chambrières, préfère une humble crèche où l'ange est en prière. Certes, l'argent est bon, l'or est délicieux, mais l'un ouvre à l'enfer, l'autre ferme les cieux. L'un sait glacer le cœur, l'autre étouffer les âmes. L'or met sa clarté louche où l'amour met ses flammes. L'or est un soleil froid, le soleil chauffe lui, car il est fils du ciel, l'or est fils de la nuit. À plein bord pour le crime, et rare pour l'aumône, il coule, et la famille, où sonne son flot jaune, s'écroule au bruit joyeux des pièces de 20 francs. Et plus ils sont dorés, moins les baisers sont francs. L'or est un mal où l'homme, hélas, cherche un remède. Sitôt qu'il crie et souffre, il l'appelle à son aide, pour vêtir sa misère et combler avec lui son cœur vide et le gouffre amer de son ennui. Grâce à l'argent, le mal trône et rit sur la terre. À son contact banal, quelle âme ne s'altère? Jésus était-il riche, et Pierre l'était-il? Une humble barque, ouvrant sa voile de coutille, c'est peu, même en comptant le souffle de la brise. Cette voile agrandie, voyez-la, c'est l'Église. Travaillez, c'est la règle. Enrichissez-vous, mais restez pauvres d'esprit, laissant les fiers sommets, les lys, pour s'élancer au mieux aimer les plaines. Et quant aux dons du ciel, aux pauvres les mains pleines, Dieu ne visite pas le riche orgueilleux, non. Pauvre, Jésus le fut, ne voulant d'autre nom. Mais Jésus l'est toujours, mais son cri monte encore. Tout pauvre que la fièvre, que la soif dévore, c'est Jésus. Tout petit qui va pieds nus, c'est lui. Notre ennemi sans pain, est-ce encore Jésus? Ouais. Être pauvre, avant tout, c'est aimer la sagesse, et l'on peut l'être même au bras de la richesse. Être riche, avant tout, c'est n'aimer que l'argent, et l'on peut l'être, même en étant indigent. Être riche d'esprit, désiré, c'est la gêne. C'est arriver à son pied une bien lourde chaîne. Être pauvre d'esprit, c'est être libre. Eh bien, aimer la liberté, n'appartenez à rien, pas même au lit qui s'ouvre à votre échine lasse, pas même à votre habit, mais l'est au temps qui passe. Toute la pauvreté, disais-je en commençant, la mauvaise richesse, elle est dans notre sang, elle est dans nos pourpoints, elle est dans notre code, et fait l'opinion, comme elle fait la mode. Oh, pauvreté, France, entende votre voix. France, riche d'esprit, beaucoup trop riche en loi. L'esprit de pauvreté, voilà l'esprit pratique qui doit ensoleiller la sombre politique. Le roi, ton noble époux, César, un sombre amant, sont loin de ta pensée, ô France, en ce moment. Le front coiffé des plis d'une laine écarlate, la liberté te rit, la liberté te flatte. C'est un ange éclatant qui semble un lutteur noir, radieux comme l'aube et beau comme le soir, car il porte, pareil au séraphin de l'ombre, un masque étincelant sur son visage sombre. Tu n'as pas peur, c'est bien. Tu veux le suivre? Allons. Mais ne va pas saisir les ciseaux des félons, et du fier inconnu dont tu fus curieuse, sinistrement rogner l'aile mystérieuse. Ne lui mets pas de loi perfide autour du cou, s'il n'est pas une brute, arrière le licou. Qu'il puisse au grand soleil marcher nu dans l'arène, et tordre toute chose en sa main souveraine, et retremper toute âme en sa cuve qui bout. Alors nous pourrons voir qui restera debout,
la sagesse divine ou la sagesse humaine? Si c'est le nom obscur que cet ange ramène, ou le nom lumineux dans chaque étoile écrit? Et si c'est Robespierre ou si c'est Jésus-Christ?